Anai sa, ơi, sa kơdrĕč dơ̆ng pap ñu, čô kiăng bah, bah, ƀiă pô kơ hmư̆ pơ Thái, wơ̆t pơ Mi tơ mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi yơh lĕ kơ bruă krŭ anai ơi ah, ñu lĕ anai, pô bruă mơ̆ng krŭ đưm dih arăng lui yơh. Arăng mă krŭ thŭn 2001 anai yơh, djơ̆ biă. Yua krŭ đưm dih ƀing phrâo đưm thua yơh, yua anŭn Mi ƀu ñen tah. Ñu lĕ, krŭ thŭn 2001 anai kah djơ̆ tơlơi ur krao anŭn. Hơnai hlak kơ kŏ rơmian arăng ƀơ̆ng tah anai dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi anai ơi. Ih ruai ƀă čô ka thâo lu kơ bruă anai hiư̆m anŭn. Lĕ krŭ đưm lĕ thua lĕ. Mơi thâo hlâo lĕ dơ̆ng anŭn. Yua mơi ƀu thâo ôh. Ƀing anŭn anai ngă gŏ lĕ đảng phái. Sĕ kơ lĕ, kơ djơ̆ kơ lĕ anŭn jing, ta pơkah anăn pha djuai ôh. Sĕ čĕ mah čăm. Mah čăm, lĕ anŭn tañ, lĕ kơ thuộc về mah, thôm đưm dih. Lĕ dơ̆ng pơ anai anŭn Duen Mut. Ƀing ñu lĕ ƀing dih ƀu thâo pĕ phô ôh, thâo krŭ ƀu jing ôh. Anŭn mơi ƀuh ră anai ƀing hlơi krŭ anai. Ama Tuôt, ơi ŏng Ama Tuôt, anai rŏng anŭn. Ñu yơh kơ iăng. Dŏ mơ̆ng glai truh kơ ta anai, tơ djai hĭ mah hiam. Ñu yơh kơ iăng, ñu dưi pơƀut pĭ păng anŭn. Samơ̆ ƀing đảng phái anŭn čŏng gơ̆. Ƀu kiăng ôh. Lĕ anŭn mah anai krŭ. Ƀu thâo pĕ phô. Ñu lĕ kơ lĕ anai wah. Mah čăm hă? Ñu lĕ mah čăm lĕ. Mah anai krŭ ƀu thâo pĕ phô. Mĭn lăng. Samơ̆ mơi ƀu hmâo kơjăt kơ ñu lĕ, kơ dah mơi thâo rai tơdơi ñu ƀu dưi ôh. Tơdah dưi hơdră bruă mơi anai ƀing ñu ƀu hmâo dŏ kơ Mi anai, kơ brơi ŏng thâo tơ anŭn. Tơdah ƀing ñu kah Duen anŭn lĕ kơ ƀing ñu lĕ khủng bố lĕ. Ƀing ñu mŭt. Mi ñu ƀu kiăng ôh, mă than mơ̆ng anai nao blah pơ dih, nhân danh là người Mỹ. Kơ tơdah anai lĕ ơi. Djơ̆ mơ̆n một phần, tui ta ruai anŭn Mi ñu ƀu kiăng ôh. Pơ sem gru lĕ sa, tơdah arăng lĕ khủng bố wơ̆t ơi anŭn lĕ gơ̆ sem gru sa kơ rơmian tơ sel lĕ pơ Việt Nam nao blah anŭn djă sem gru kơ rơmian anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai lĕ. Sem gru kơ rơmian ta djă wĭt kơnuk kơna ta mơ̆ng hlâo ka luč ôh. Pơ ƀing nao blah pơ Việt Nam lĕ sa, sem gru kơ rơmian mơ̆n pơdah Mi lĕ hĭ ƀing Duen hŏ. Lĕ, ñu lĕ khủng bố. Kơnh djơ̆ wơ̆t ơi mơ̆ tŭ tăm kơ lĕ kơnh. Djơ̆ tui anŭn ôh. Djơ̆ ôh. Djơ̆ tui anŭn. Anŭn. Yua kơ dah mơ̆ng ñu xuất phát. Ƀing hlơi mơ̆ trut ngă anŭn. Đang tui duah gŏk ñu. Tơdah mơ̆ng Ama Tuôt lĕ, ñu djă lĕ kơ kơ rơmian blah. Ƀu hmâo. Tơdah arăng thâo. Kah ƀing hơdră bruă ta anai, ƀu hmâo trut hlơi nao blah wang. Ta đấu tranh, ñu tui gŏ lĕ. Anŭn ñu gŏ lĕ Ủy ban Quốc tế Nhân quyền. Nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do quốc tế. Tức là ở châu Âu, tự do ở châu Âu, về đó, về religious, lĕ tơm dân bản địa. Tơm anŭn dong, ta mơ̆ hmâo kiăng phao kơtuang. Phao kơtuang anŭn amra hmâo, tơdah kơnuk kơna Yuan anai ñu hăng, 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 hăng Mi. Lĕ dơ̆ng, tơdah Trung Quốc nao blah Yuan, ƀôdah nao blah nao, bà Thái Văn anŭn tơlơi kơ čar. Ti tơnah kơ. Bà Thái Văn lah. Jing Mi ñu nao nao truh pơ ta yơh. Samơ̆ kơ chiến thuật arăng anai. Tơphara, mơsĕ si mông anai hăng Ukraine, anai Mi kơsung leh. Lŏn ñu či brơi kơ Nga Sô, lŏn Ukraine pơtô leh. Ră anai Mi ñu ƀuh leh, kơ hơdră bruă ñu, ñu mơdĕč hăng čơkơi Putin. Arăng nao lŏn anŭn, arăng tlưng lŏ về vấn đề, người ta gọi là, cái này Yuan là dĩ nhu thắng cường. Cái thăm dĩ nhu thắng cường. Arăng nao kơ yŭ lŏ anŭn arăng tlưng. Arăng ƀu kiăng ôh, ƀiădah Trump ñu ƀu kiăng kơ tơlơi pơblah ôh. Anŭn anai đường lối ta anai lĕ, đi xác thực bằng chính sách của người Mỹ hiện tại. Đấy. Yua kơ anŭn, arăng ƀuh dŏ anai, arăng prui ra. Tơdah mơ̆ng Bah Čam mơ̆ brơi ngă, ƀôdah mơ̆ng Y Tanh mơ̆ brơi ngă, ƀôdah mơ̆ng Y Duen mơ̆ brơi ngă. Tơ ƀing anŭn tơnap yơh. Arăng thâo kơ rơnŭk tướng Vàng Pao. Ñu blơi phao ƀiă hă. Hlơi ba ñu blơi phao lĕ? FBI. Hlơi mă ñu, FBI mă ñu. Hmông, tướng Vàng Pao Hmông anai. Ơ lah. Hmông lu mă anai rơbeh kơ 200.000 á. Tơm trong khi ană čư̆ ta anŭn ƀu hmâo phát triển ôh, yua dah ta kơƀah mơ̆ng tơlơi kơ rơlĕ wĕ, tơlơi pơkah. Mă Čam ngă kơ bruă Mă Čam. Mơi kơjăp iâu, mơi tập trung là gih čang ngă khua mơi brơi. Ta gih pơdah đường lối chính sách gih, hĭ gih ngă. Tui kơ lĕ đa tôi mơ̆, đa tôi mơ̆. Đa tôi, hlơi ƀu thâo hmâo đa. Tơm mơnuih bruă tơkeng thâo kơ ñu lĕ đa tôi. Đấy. Nhưng mà trên phương diện quốc tế, arăng khui ra theo đường lối và chính sách ta kiăng. Ví dụ ngă thông thường, đó là cả chuyện ñu khăp mă kơ, ñu mơi kơ dua tlâo wơ̆t kiăng anŭn hợp tác ñu, kơ lĕ khăp. Kâo đuaĭ mơ̆ng ƀing gih sui lah. Čong mă mơ̆n kơ mă thom dih kâo đuaĭ. Kâo ƀu kiăng lah. Yua dah hơdră bruă gih rơbat phara. Ƀu hmâo djơ̆ hăng đường lối chính sách quốc tế. Ok, bơni ih lu ơi. Pơ anŭn đah hlâo dih mơ̆ng rơnŭk wia mă thom dŏ hơdip thŭn 2001 dih anai ơi mơ̆ tŭt. Hăng Y Duen lĕ lu ayŏng adơi met wa răk ih anŭn ñu jing bruă sa đôč, jing bruă anai đôč lah anŭn. Anai, kâo mơ̆ ruai ŏng tui anai dŏ, kâo ruai. Ta anŭn anai, kâo dua wơ̆t dŏ kơ anŭn họp ñu. Ta anŭn anai, ƀing mă tŭt kơ anŭn, kah mă tŭt adôk tổng thư ký mơ̆n anai kơ. Hăng wia mă thom mơ̆n anai? Ta tổng mă thom mơ̆n. Lĕ phung mă ja, lĕ kơ ƀing bang phung anŭn anai tơkê kơ ñu, či tah ñu, či thâo ƀiă tơlơi Mi mơ̆ng anŭn. Gơ̆ ƀing gơ̆ ƀu thâo ôh. Sa lu ƀing gơ̆ đề nghị kiăng kơ tổ chức, một cái tổ chức tui anai lĕ, brơi hmâo tổng thư ký, brơi hmâo tài chánh, brơi hmâo anŭn anŭn. Samơ̆ ñu lĕ ƀu kiăng ôh, ƀu ngă anŭn tơlơi đơi. Dưm prăk kăk nộp anŭn kiăng truh abih nhà băng ñu. Lĕ prăk anŭn djai, rŭng lĕ prăk anŭn jing. Anŭn anai ƀing một số lĕ ngă tui anŭn ñu thâo jing lĕ. Ñu thâo jing lĕ. Prăk lĕ ñu hmâo tài chính ñu. Djă prăk. Tơdah či kiăng hyu lĕ ta. Rơkâo dưm, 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 dưm. Mă tŭt anŭn soh ñu lah. Rơkâo mơ̆ng tài chính mơ̆ pô, tơ mơi hmâo prăk mơi nộp lah. Tơ anai, anai 5.000 kơ. Anai mơi djru yơh. Mơ̆ khŏm hmâo 5.000 đôč mơ̆. Samơ̆ tài chính brơi. Ñu ký nhận đàng hoàng mơ̆. Ñu anai ƀu tih tơ rơbeh ñu ba wĭt đôč mơ̆. Tơ 3.000 hă ñu rơbeh. Tơ ñu ba wĭt 3.000 mơ̆. Anŭn mă tŭt anŭn. Pioh lĕ kơ anăp tơ. Yua kơ bruă ƀu hmâo đồng ý hăng ƀing ñu, abih bang đa kơ wơ̆n mă thom, đa ƀing mă tŭt. Jing tơtlah abih yơh. Kâo jing lần thứ hai kơ nao họp tơm ñu wơ̆t sap kâo ră dih. Kâo bưp ñu riêng, tơdah ñu găl kâo mĕt. Anŭn kâo laĭ tui anai, mơ̆. Kâo thâo mơ̆n bruă ŏng ngă. Bruă anai ƀu găl ôh. Samơ̆ tơdah ŏng hmư̆ kâo, kâo čang ƀĕ čeng đai kâo anai kâo. Kâo čang ƀĕ čeng đai. Ih kâo čang laĭ lĕ. Tơm anŏ kâo thâo, kâo mơnă pơƀuh brơi ŏng hĭ ta ngă kiăng kơ găl. Yua anŭn yơh ƀing mă čăm anai dŏ pơ dih anai, ñu ƀu brơi đuaĭ ôh. Mơnă hmâo phao kơtuang sêtan khê biăp ta blah yơh. Mă čăm dŏ, anŭn tơpul, đe gah ƀing ƀôn sang dŏ pơ Kampuchia anai. Ta lĕ ñu ka rai pơ anai ôh. Ka ôh, rơnŭk anŭn ka ôh. Anŭn arăng brơi ñu jing hĭ nhân quyền sa ƀing gih lah. Tổ chức nhân quyền brơi ñu tơ ih anai, tha ƀiă anai, ih ngă wai lăng brơi mơnuih ƀôn sang ih pơ Kampuchia anai hŏ. Anŭn. Ñu trưởng jing, mơ̆ ñu trưởng, trưởng jing ih. Trưởng anŭn, yơh lĕ ngă tổng thống ôh. Trưởng quản lý, mơ̆ quản lý ƀing tị nạn anŭn mơ̆ tui anai yơh. Lă yơh lĕ. Anŭn ƀing Ama Tuăt nao, lĕ dơ̆ng, Bộ Ngoại giao Bush lah. Bush kon. Lĕ dơ̆ng, cố vấn mới, bơnai Mi anŭn, Kerry. Lĕ dơ̆ng rơkơi anŭn Mike Pence. Mike Pence anŭn ñu hơdip tơm ta pơ Ƀăm Thuôt tui ñu. Dŏ mơ̆, dŏ mơ̆ Bahnar, anŭn. Mơnông. Arăng mă gơ̆ lĕ thun 68 hrŏm hơkŏm arăng mă gơ̆. Ti Ƀăm Thuôt tui. Ñu lĕ Mike Pence ñu thâo abih. Yua tŏ Jrai ta ngă thâo abih. Yua anŭn anai truh pơ adih, klâo hrơi dŏ. Ƀing Ama Tuăt tơdŏ lĕ. Ƀing Ama Čam anŭn pre ƀu mơnŭ, ƀing kơ brơi anŭn lĕ. Ơi lĕ anŭn kơ brơi, ơi anŭn drŏm mơ̆ mă. Dua mơ̆ ñu tam djru pơ prăk kăk, djru sum ao, djru anŏ ƀơ̆ng anŏ huă lah. Kơ brơi lah anŭn. Ñu anŭn gah ƀing ta mơ̆n kơ. Anai kơ djai laih ñu kơ. Tơm tih mơi nao kơkuh kơ ñu mơ̆n, pô bơni kơ ñu mơ̆n. Lĕ tơ mơ̆ ñu kar kaĭ mơ̆n. Ñu anŭn djru pơ ta, djru čơđai, đa djru anai ñu soh. Kơ ƀuh mơ̆n hlâo dih 2004, 2023, 2022 hă. Ñu djai anŭn ƀing kăp anŭn pioh ñu anŭn. Ta mục sư hin mơ̆n nao. Mơ̆n anai kơ, mơ̆n anai kơ. Mơ̆n anai. Mục sư hin anai pioh ñu. Lu gŏp ta nao lah, met wa ta, ơi, ƀing gŏp ta pôl ta nao. Lah. Pơpĭt lĕ anŭn ñu, pơpĭt lĕ. Ñu anai yơh djru ta tăng tĭt, ơi, anai dŏ čô mơ̆ ñu. Anai mơ̆ ñu dŏ tĭt anai. Mơ̆ ñu anai kơ năm truh mơ̆n anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn anai kâo lĕ ruai anŭn. Lĕ dơ̆ng, truh mơ̆n anŭn ƀing Ama Čam anŭn pre ƀu mơnŭ či tlŏm kơ Ama Tuăt kơ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, Ama Tuăt tơdŏ ti Campuchia nao pơ anŭn. Ră tơña abih yơh, ană ƀôn ƀôn sang pơ anŭn, anŭn anai jing hĭ, ană ƀôn ngoại giao anŭn, anŭn wĭt. Lĕ wĭt anŭn trình bày hăng tổng thống Bush anŭn. Tổng thống Bush ngă yơh, anŭn trình bày ƀing ñu rai pơ anai. Đó. Anŭn lah čô. Pơ đa lĕ anai ơi, pơ anai pah pah, pơ đa lĕ anŭn kơ mơ̆ đưm ayŏng adơi dŏ wăt, truh pơ Mi dih đa, dŏ ƀing kơ ƀôn sang anai kơ anai čư̆ anŭn. Ñu lĕ hmâo lĕ hlơi lĕ anăn Wia Mơthôm anŭn. Kơ Sar Kơk anŭn dưi, arăng dưi kĭ nao abih pơ Mi dih. Ƀu hmâo anăn Sar Kơk arăng brơi nao ôh lĕ anŭn. Hmâo anŭn biă mơ̆. Ƀu hmâo. Ƀing anăn hră mơ̆ tui djă lĕ anăn Nê Rong soh. Ƀing ta mơ̆ kơ liên kết hăng anŭn chính phủ Mỹ mà. Cái chính sách ƀing gih anai, mơ̆ tŭ tơguan anai. Đủ chính sách anai. Pô anŭn tŭ, pô anŭn tŭ. Tơ mơi bưp hĭ thống đốc ră anai lah. Mơi ƀu brơi čuăt gih thâo ôh, mơi quỹ kơ cộng sản ñu xâm nhập. Anŭn hơgŏm tơmă ta anai mơ̆ gah. Anŭn anăp anai mơi hlak họp tlam, ngày 30 anai. Kiăng kơ lu ƀing mục sư, lu phung mơnuih ƀôn sang nao tham dự hrơi mơi pơkă kiăng kơ mơi chính phủ Mỹ anai, Quốc hội Mỹ anai. Lĕ dơ̆ng thượng viện ta anai, dua čô thượng viện djru ta anai, klâo čô. Thượng viện gah ta anai. Lĕ dơ̆ng hạ viện dơ̆ng anai, lĕ chủ tịch hạ viện anai. Anŭn anai kâo lĕ hăng tơm tih anai. Biă pơmă lĕ 50 rơbâo. Biă mă. Nao pă. Kơnơ̆ng kơ sang lĕ 10 rơbâo lĕ. Pô ƀing an ninh, čang ñu ƀing arăng rai tơguăt, tơguăt anŭn, anŭn. Anai arăng năp năp djai ta, djai hlâo ta. Anŭn anai jing an ninh, ta thâo. Ta thâo tŭm čô. Và an ninh địa phương. Dơ̆ng mơ̆ng thống đốc tih ñu mơ̆ an ninh ñu lĕ mơ̆ tĕ. Lĕ an ninh địa phương, ngay tại cái chỗ tổ chức anai lĕ, ñu mơ̆ an ninh ñu mơ̆. Sa ta brơi tlam prăk. Hrơi đôč. Pơ čô mơnuih tŭ mĭn mă ta ƀu thâo. Hăng prăk soh nao. Pơ dua dơ̆ng lĕ, tơ mă mơi arăng. Anŏ arăng ƀơ̆ng huă anai. Nao drông čơkă arăng anai. Rơdêh hlơi, rơdêh hlơi, rơdêh hlơi, dơ̆ mă dơ̆ng mơdrŏng dêh pô dêh dêh. Anŭn lah anŭn lĕ ƀu thâo nao anai, anai ƀing ta mơ̆ lĕ ƀuñ ƀĕ, ƀuñ ƀĕ. Ruă kŏ yơh čô. Samơ̆ tơlơi ŏng tơña anŭn djơ̆ laih, ŏng hrĕ pơ anai tài liệu dŏ kơ hrĕ wĕ. Ŏng Kâo min bruă anŭn kâo jao abih kâo. Kâo tui duah mơnuih anai. Kâo lĕ lăk kơ anŭn, kơ yă ñu. Tơdah mơ̆ pô hlơi kiăng, ih mă anai duah hla tơm kâo. Anai kâo dlô kâo. Čum nŏ kâo čih. Duah kâo abih. Ngă tơm kâo. Tơdah arăng ƀu kiăng. Arăng ƀu tui ĕp ôh jing anai yơh. Arăng ngă mă thâo arăng anai soh. Leh mă ơi. Kâo tui duah.